Psalm chapter 91. Ti agnaed iti salinong ti kangatuan, ken iti panalaknib ti manakabalin amin. Mabalin ako nana iti Apo, sika ti kamang ken salaknib ko, sika ti Diyos ko, ken ka agtalekak. Ilisi na kanto kadagiti peggad adi kaammo, ken kadagiti makapatay a sakit. Sallukuban na kanto kadagiti payak na, ket awanto ti pakaan-anwam. Salakniban ken aywanan na kanto, ti kinapudno ti Apo. Awanto ti kabuteng mo iti rabii, uray pay ti pana asumyag iti aldaw. Di monto kabuteng ti didigra at dumteng iti sipnget, wenno ti angol nga agpapatay iti lawag. Uray sangaribo ti matwang iti sikigam, ken 10,000 ti mapasag iti lawlaw mo. Saan kanto amadangran? Maimatangam to no kasano ti panakadusa, dagiti managdakdakes at tao. Agsipod ti pinagbalin mo ti Apo a kamang mo, ken ti kangatuan a salaknib mo. Awanto ti dakes a mapasamak kenka, iti taeng mo awanto met ti dumteng a didigra. Taibaon to ti Dios dagiti angheles na amangaywan kenka. Tapno iti sadinno man apapanam salakniban daka. Kadagiti imada tapayaan da kanto, tapno saan amadunor ti sakam iti bato. Ibaddek munto ti leon ken ti uleg, ipayat munto tinarungsot a leon ken tinagita nga uleg. Kuna ti Dios, isalakan kunto dagiti agayat kanyak, ket salaknibak to ida taammuda tinagan ko. No umawag da kanyak, ipangag kunto ida. Agdaak to kadakwada, iti tiyempo tiriribok da. Ispalak to ida, wen padayawak to ida. At idog abiyag ti iparabor ko kadakwada, kat isalakan kunto ida. Amen.